Bah, nunga mulak do hape ito sian huta. I do ito. Ai naeng laho tu dia ito? Songon na rap i. Jadi hatop ma ito mulak. Aha do nibaenmuna ito? Ah, biasa ma ito. Molo angka ole-ole sian huta. Jadi boha do ito di huta? Rame do? Rame do angka pangaranto i mulak? Muse angka na di huta ito boha do, sehat do sude angka keluarga? Tabo ito angke. Mulak ito sian huta mangkallung ito ne. Boras ma ra na igoan i kan. Na kaleng i kan bangloyang ma ra i kan ito. Songon i ma ito. Anggo kabar na di huta sehat do. Toho do ito. Boras do on. Alai ito ndang boras on. Boras ni ito do on, ai pajumpa do tu namboru di huta. Pas dibereng mulak i, gabe titiphon na bun ma jo tu ito mon na, inna, binnu so mulak i inna ito, tarhelala inna asa adong allangon ni ito anggo pala 2 minggu di kos ni ito i do. Molo on ito, ndang kambang loyang on. Alai ma ito. Ndang tusan be angka na deba dongan di huta an. Bah, jadi aha do hape ito? Oga, tahe burju ni au angke-angke. Sai disarihon do au. Hape nga karejo nian au. Tahe. Alai bali hata ito. Ndang kambang loyang inna ito isi ni kaleng i. Jadi aha do? Muse, idokkon ito ndang tusan angka jolma na di huta an na ito. Songon dia maksudna? Bingung au. Ima da ito. Songon i do molo angka adong be na pe natuatuanta di huta an, disarihon do. I do ito ndang kambang loyang on. Ai on do huboan na ra i sian pangarantoan on. Roti kaleng do on ito. Alai songon i ma, ingkon gabe huboan muse mulak roti kaleng on tu pangarantoan on. Maksudhu hian huboan on asa adong do ole-olengku tu huta. Jadi, boasa boanon ni ito muse mulak i? Angka sahat do ito tu huta. Makana gabe diboan ito boras on sian umak nami. Ima da ito. Ndang boto ito hape sonari na masa i. Holan mulak au sahat tu huta ibereng angka dongan sahuta i. Ala roti kaleng huboan, ito didokkon. Mulak pe ho roti kaleng tung diboan ho. Ama ni aha? Palua ma manuk nang di hurumi nang seton tu pangarantoanmon. Ai mulak imana roti kaleng diboanna inna. Balak toho ma dipalua manuk i. Bah, holan mangalengkan nasib ma ama ito di huta. Bulus i ma tu dangko pasahat on, tiop-tiop torus, tiop-tiop torus. Modom pe di kamar nami tiop-tiop torus roti kaleng on bereng. Ingkon huboan mulak tu pangarantoan roti kaleng on, sai boto hamu sada-sada na rohangku. Hape ito, ai mulak pe iba tu huta, iboto ito do ra. Nituhor pe roti kaleng on laho ole-ole tu huta. Na manangkok hian nama ito. Ndang sonari di godang ni hepeng di pangarantoan on. Ah, ai na mabinjam-binjam iba nang pangarantoan on, asa adong ongkos ni mubut, paboto-boto halak i do ni. Alai songon i ma hape pingkiran ni sebagian angka jolma ni huta i dang i. Sai ripu do ro ito molo nga mulak i sian pangarantoan on. Intor boanon ma nian, aha ma naeng boanon, emas ma naeng boanon di halak i margoni-goni. Tor gabe allangon na binna roti kaleng. Songon i do ito. Jadi sahali nai ito. Tu angka ari na mangihut, molo ula mulak ito, jolo marpingkir ma jo ito jo. Anggo tong do naeng roti kaleng boanonmu ito, marpingkir ma jo ito da, ndang na mangorai au. Serius nai ma ito. Ba tutu ate. Jadi ingkon aha do hape boanon sian pangarantoan on asa unang mallea iba mulak pangaranto i. Ai ma ito. Ai hape gabe bingung do. Ndang binoto tutu. Aha do hape siboanonmu molo mulak iba tu huta ate. Ai niboan roti kaleng diincaki do. Toe ma ito, mamereng ari aha ma i. Gabe marpingkir do iba. Sahali nai mulak do nang iba tu huta manang ndang na roha. Sada muse, dok pala ipake angka pangaranto i angka selimut ni huta i dohot angka bantal i. Molo mulak inna tu pangarantoan on, ingkon jolo cucion ma inna i. Molo ndang, ditinggalhon angka pala uang sabunna. Ai do songon i. Hape molo ro halak i sian huta an, ro tu pangarantoan on. Ah, nga binoto be, iboan do mandalani, iboan mangallangi, iboan tu sandi, iboan tu son. Mulak, niongkosan muse. Songon na nisuru imana manuci angka selimutna i, alai songon i ma. Memang ndang sude songon i ito. Ah, sebagian do alai i ma, gabe hansit roha songon i ito. Nama ito. Boras on. Oke, ito minta tolong ma jo, bah. Boan ma jo tu kosmu. Annon pe hualap, pang na marsogot. Ai ning laho nama on i tanggung mulak. I do ito. Oh, ito. Oh, lah. Ito, ito, ito. Olo. Oh, ito. Annon pe hualap manang marsogot do ito. Oke. Ito da, olo, ito, olo, olo, ito. Oh, gitu tu. Boha ni ate. Hape ning bulan 4 on ning rencana iba mulak. Alai sai adong cuti niba. Gabe tata roha niba ndang mulak be. Annon binoan roti kaleng tong dihatai. Ndang binoan muse annon ole-ole. Na so marhepeng do boru-boru na di pangarantoan anakki. Inna angka jolma na di huta i ma annon muse. Serba sala do tutu pangaranto on bah. Ai ndang mulak iba dihata, mulak dihata. Jadi songon dia nama, tu dia nama juljulon. Di dia do nang jalan tengah ni on. Manang na aha do boanon di halak i nuaeng asa sonang rohana, unang sidin caki. Adong antusi be, gabe marpingkir au mulak.